Que vous allez bien, de ma part je vais très bien, الحمد لله. Donc voilà, فهاد la vidéo on va parler sur le logement, le fameux logement. Donc on va savoir les particularités ديال le logement en France, bien sûr pour les étudiants, et les astuces, et ce que vous devez éviter et ce que vous devez choisir. Donc voilà, avant de commencer, j'aimerais bien vous informer que le meeting, la vidéo اللي فاتت, donc pour les Casablancais, ça sera ce samedi. Donc voilà, si ça vous intéresse, envoyez-moi un message. Donc il y a déjà des gens qui m'ont contacté et qui attendent seulement ma confirmation باش نحددوا l'horaire et البلاصه فين غادي نتلاقاو. Donc j'ai préféré refaire l'annonce باش comme ça نكونوا بينا بزاف, mais c'est pas grave واخا ما نكونوش بينا بزاف, المهم واحد la minorité غادي تستافد وهذا هو المهم. La notion du partage, c'est que mon expérience توصل, واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه على ود la vie ولا la vie étudiante en général غادي ان شاء الله يعرف شنو كاين وشنو كيساينو ان شاء الله. Voilà, donc j'attends vos messages, envoyez-moi vos messages sur ma page Facebook, غتلقاو في la description تحت. Voilà, donc maintenant on passe aux choses sérieuses. Donc pour moi, d'après mon expérience, c'est mon avis personnel. Voilà, donc le logement كيتقسم, je redis bien pour moi, ثلاثة ديال اللعيبات, trois genres. Voilà. Donc كاينه une colocation, la location chez un particulier et les résidences universitaires. Donc soit des résidences privées, soit des résidences ديال l'université, ديال الكروس, oui, الكروس هذاك. Voilà. Donc pour la colocation, alors c'est quoi une colocation؟ بالنسبة للي ما عرفش, la colocation c'est هي كتكون كاري مع d'autres personnes في l'appartement ولا في la maison ولا فين ما كان. Donc c'est ça la colocation. Donc les avantages de la colocation, c'est que كيتقسموا عليكم les frais. Par exemple, كنتي معاشر معاهم et tout. Donc vous pouvez faire les courses ensemble. Voilà, donc les charges كيتقصوا, كتلقى الدار فيها une machine à laver, la vaisselle, quoi d'autre, كتكون كبيره اتساع, الدراري اللي ساكنين في الاستوديو راه غادي يعرفوا علاش اتساع مهم. Voilà, donc كيكون عندكم un salon فيه التلفازه, فيه une cuisine كبيره, salle de bain كبيره, المهم تواسع. Voilà. Un autre avantage, c'est que vous allez faire des connaissances. Voilà. Donc, vos colocs غادي يكونوا soit des Marocains, soit des étrangers, des Français, des Allemands, المهم des Européens, en général des Africains, des Algériens, des Tunisiens, المهم جميع أنحاء العالم غادي ديروا des amis. C'est ça l'important في la colocation, c'est que بالنسبة une personne, pardon, غادي pour une زعما أول مرة وما غتكون عارفة حتى شي حد هذا, c'est bien دير une colocation. On prend par exemple لا كنتي كاري مع un Français, داك le Français غادي يجيو عنده صحابو, غادي تكون بعدا صاحب داك ton coloc, donc automatiquement صحابو غادي يوليو صحابك, غتوليو تخرجوا ensemble, غتبقاو ديروا des plans بيناتكم, تعشاو, المهم je sais pas, المهم غتخرجوا, المهم en gros ton cercle social غادي يكبر, غتولي كتعرف الناس. Voilà. On prend un autre exemple, c'est que je sais pas, كريتي مع quelqu'un qui parle pas français, un Allemand, voilà, جاي داير anglais تماك في la fac lettres, غتولي كدوي معاه ب l'anglais. Donc هنا غتبقى تستعمل tes langues, tu vas pratiquer ton anglais, donc c'est bien. Donc كاين بزاف des avantages. Autre chose, voilà, هادشي اللي بان ليا. و le loyer mensuel كيتقسم حتى هو, donc كيتقسم على بكم بشحال ما كنتو بكم في الدار. Téléchargea. المهم après شنو كاين؟ Après كاينه la, ah oui, و un autre avantage, c'est que كتكون الدار meublée, donc ما كتحتاجش تمبليها ولا شي حاجه, et وكتلقى فيها الويفي, ouais, donc تتهنى من هاد الناحيه. Voilà, donc maintenant on passe à la location chez un particulier. Donc, soit tu loues un studio ou un appartement بوحدك, ça dépend de ton budget. بالنسبة la location chez un particulier, tu peux trouver un studio ولا une chambre ولا un appart meublé ولا non meublé. Donc meublé غادي يكون غالي و non meublé غادي يكون غالي. Mais la différence, c'est que la CAF, la caisse d'allocation familiale, elle rembourse un peu plus. Les apparts non meublés ولا les chambres, les studios. اما وشويه ناقص في les appartements تيكونوا meublés. Voilà, لان كتقول داك السيد غادي يمشي وغادي يشري les meubles, غادي يشري ناموسيه, غادي يشري ثلاجه, غادي يشري بزاف الحوايج. Voilà, donc هادشي اللي كاين. ونقدر ما تلقاش فيها الويفي, عاد صدق زايد عليك les charges ديال الويفي وداير عرفتي الروينه وساين شهر يدخل لك ها هو ما خدامش, هو هادي à part. Voilà, l'avantage, c'est que غادي تكون بوحدك tranquille, ما غيصدعك حد et تدخل فوق ما بغيتي وتخرج فوق ما بغيتي. المهم tranquille بالنسبه لهاد الناس اللي باغي يجلس بوحدو tranquille, يقرا فوق ما بغا, ينوض فوق ما بغا. Voilà. Et la résidence universitaire, soit privée, soit le Crous, هادي زوينه, كتكون كتعرف حتى هي على بزاف ديال الناس. كتكون اما على حساب اللي حتى هي فيها انواع, اما كتلقى فيها une cuisine في la chambre ديالك و salle de bain, sinon كتلقى salle de bain commune و cuisine حتى هي commune. Donc كتلاقى مع الناس, des étudiants étrangers جايين حتى هما بجميع زعما انحاء العالم. Donc voilà, tu te fais des amis, تيكونوا des soirées بيناتهم, كتلقى في une salle cinéma ولا bibliothèque تما كتجمعوا بيناتكم, كتخرجوا. المهم كتكون واحد l'ambiance. Voilà, donc هادو هما les genres ديال le logement في فرنسا. Après غادي يجيكم في la location. زيد ما قلت لكمش كتلقاو les charges, غادي تقدروها في المكان. Oui, les charges تيكونوا non comprises ولا comprises في le loyer. Donc من الاحسن انا je vous conseille تاخذوا un logement اللي فيه les charges comprises. Pourquoi? لان الا ما كانش الضو والماء و le gaz داخل, شنو تيقول لك؟ خاصك normalement خاصك تمشي دير تفتح une ligne ديالك, تختار l'abonnement اللي غادي دير. اما تيقول لك estimation ولا نعطيك داكشي اللي كان تيخلص داك اللي فات mensuellement, حتى من بعد تحاسبوا معاك. المهم تيبقاو يلعبوا معاك هكا تيجي في الاخر وكيضربك في الراس, كيحسب لك شي ما كتلقى شي 200 اورو زايده ما عرفتش منين جاتك. المهم من الاحسن خذوا les charges, يكونوا les charges comprises. Voilà, هذه من ناحيه. Sinon اذا قدر الله ما لقيتوش, حاولوا زعما تكونوا en règle وديروا un abonnement اللي غادي ما ديروش l'estimation. انا تنقول لكم estimation ما ديروهاش. راه قلتها في la vidéo اللي فات, صاحبي جاتو 120 160 اورو في الشهر وما كانش شاف هنايا, كان في المغرب. Donc علاش؟ Voilà, OK, c'est هادشي اللي كاين. Donc دقيقه. Alors دابا ملي هضرنا على الانواع ديال ال logement, كيفاش غادي نديرو تقلبوا على logement؟ Donc كاين كيما قلنا اما ال Crous, donc اللي تدفعوا directement. انا ما كيعجبني داك ال Crous, c'est que تيكون على الله. Donc كدير le choix ديال les villes وانت ما عرفتش واش t'es admis في هاد l'université ولا لا. Donc داكشي على الزهر, انا personnellement ما درتوش. Voilà, donc les liens, المهم كاين le lien اللي معروف هو Le Bon Coin, غادي تلقاو حتى هو تحت في la description ديال la vidéo, هو Le Bon Coin. Donc تدخل كتلقى كدير, je me rappelle plus داكشي, المهم راه باين, راه داير بحال Avito. كتدخل كدير اما colocation ولا location et tu précises le budget ديالك الا بغيتي. المهم كتلقى تما كتلقى اما non meublé, meublé, كتشوف واش les charges comprises ولا لا, كتلقى l'adresse, كتشوف واش قريبه l'université ولا بغيتيها في centre-ville. المهم كتشوف على حساب انت شنو باغي ديك الساعات. Donc voilà باش تقلبوا على سميتو. واحد النقطه مهمه, c'est que كلشي دابا تيقول لك, انا براسي منين كنت يلاه جيت تيقول لك c'est que خاصك un garant فين فرنسا باش تلقى un loyer, un logement, pardon. Donc انا بدلت le logement deux fois, ما طلب لي لا garant ولا حتى شي حاجه باش تكون عارف. Donc ما تبقاش تقولوا c'est impossible, خاصني ضروري un garant ولا je sais pas quoi. خاص تمشي ان شاء الله باذن الله غتلقى سميتو. هي فعلا غتلقى شي ناس غير كيطلبوا لك le garant, mais غتلقى شي واحد اخرين ما كيطلبولكش. En plus عندك داك le papier ديال داك le virement mensuel اللي كيجيك, غادي تعطيه له. Voilà, donc تقول له ها انت comme mon père راه غيصيفط ليا 615 euros par mois, donc راه c'est comme une garantie غتبقى عنده هو. Voilà, راك اسيدي شنو اخر؟ Oui. L'assurance, يطلب لك assurance. Donc une fois كتحلوا le compte bancaire، ملي كتمشيو la banque ديالكم، المهم انا غنقول لكم في LCL، le Crédit Lyonnais، ملي كتمشي عندهم كطلب لهم une assurance d'habitation, d'habitat, je sais plus، المهم une assurance ديال السكنه، assurance de logement, oui, assurance de logement. كيعطيك ديك الساعات، كيسنيوها وكتديها سميتو le particulier ديالك ولا ال particulier اللي كاري عنده ولا le CROUS ولا فين ما كان. Voilà, donc هذا بقينا على الحل. Après شنو كاين؟ Donc voilà، هادشي اللي كاين. Donc هضرنا على le garant, l'assurance، عطيتكم le lien فين تلقاو الكرا. Oui، عاد تفكرت واحد الحاجه هي مهمه، c'est هي la caution. Donc la caution, c'est quoi? اي واحد ملي كتدخل عنده، كتسني مع le contrat، تيطلب لك une caution. ديك la caution اغلبيه الاحيان كتكون هي le montant ديال le loyer وكتنقص منها les charges اللي كانوا داخلين. Donc بحال دابا كاري ب 400 و les charges حسب لكم 50، غادي يحسب لك la caution هي 350 euros. Voilà، هادي كتعطالو par chèque. Normalement ما كيدفعوهاش، donc يقدر يمشي يدفعها ولا شي حاجه، وراك عارف كتكون يلا جاي في الاول ب 2000 اورو ولا 1500 اورو، يقطع لك ديك الساعات la caution. C'est un peu، المهم قاصحه شويه، c'est un peu dur. Voilà, donc négocier معاه باش ما يدخلهاش. Déjà il a pas le droit. Donc la caution خاص تبقى له par chèque. هذيك علاش كتصلح؟ C'est que ملي كتكون خارج، ملي كيدير l'état des lieux، كيشوف واش هرستي شي حاجه ولا درتي شي حاجه ماشي هي هذيك، عاد ديك الساعات تيقطع لك منها, tu vois. Donc voilà، هادشي علاش كتصلح. تفكروني ان شاء الله في غندير لكم واحد الفيديو على ود فين تحل un compte bancaire. غادي نعطيكم كاع les banques اللي مزيانين واللي دايرين des conventions مع des banques ليهات، donc و تي في ديك la convention ما كتكونوش كتخلصوا les frais ديال les virements اللي كيدوزو لكم mensuellement. Par exemple كاين دابا التجاري الوفا، ماشي، المهم التجاري ما دايره aucune convention, pardon, mais ملي كتجي دوز le virement كتقطعوا 17 euros par mois, donc c'est à peu près 200 درهم. Donc الله يحسن العون، راه كاين 200 درهم راه زايده فيه, tu vois. Donc غادي نعطيكم ان شاء الله la liste ديال les banques اللي دايرين des conventions ب les offres ديالهم، و نتوما غتختاروا ديك الساعات اللي بغيتو. انا ما كندير لا اشهار لا والو. Ok, donc voilà, je pense que j'ai fait le tour على كاع داكشي اللي تيخص le logement. Donc voilà les astuces قلت لكم: évitez les logements اللي ما فيهمش les charges داخلين. حاولوا تاخذوهم الا كان، المهم بحال دابا الدراري فهمتيني بصحتهم وهذا، فيك ما تاخذها non meublé، خذها non meublé. شنو غادي تشري؟ غتشري ناموسيه وتليليجا صغيره، كتلقاهم ديما occasion، داكشي رخيص رخيص في Le Bon Coin بزاف. Donc si ça t'arrange مزيانه. اللي عاوتاني باغي meublé ياخذها meublé, comme vous voulez. Voilà، هادشي اللي كاين. Donc j'espère تكون هاد la vidéo فاتكم بزاف، ما طولتش عليكم. Oui، هاد المره مزيان ما طولتش. Voilà, donc prochaine vidéo ان شاء الله غادي نهضر على الفيزا، la procédure ديال الفيزا. Donc غادي نهضر لكم شويه على داكشي اللي خاص، ونخلي لكم des documents ديالي اللي كنت عمرت نيت، دوك les lettres de recommandation، داك التخربيق ديال، المهم داكشي غادي نحطو لكم في un dossier لتحت. Et voilà, donc j'espère نكون ما تقلتش عليكم وعجبتكم la vidéo، و je vous remercie على les messages اللي كتصيفطوا لي، les commentaires, ça fait vraiment plaisir. Donc voilà, donc si vous avez des questions, des suggestions aussi, n'hésitez pas. لا بغيتو un sujet نهضر عليه قولوها لي، صيفطوا لي des messages sur ma page Facebook، راني كنجاوب كلشي. Voilà, donc j'espère si la vidéo عجبتكم ما تبخلوش عليا ب un petit like وديروا voilà, petit like et partagez, partagez, partagez باش صحابكم يوصلوا l'information. هذا هو اهم حاجه. يلا، see you.